Cuando llegamos a la hacienda Las Encinas, sentí que el mundo entero había disminuido su ritmo. Yo, Sofía Martínez, una chica madrileña de 18 años, acostumbrada al ruido de los coches, al olor del café recién hecho en las esquinas y a los mensajes constantes en mi móvil, me encontraba ahora rodeada de montañas silenciosas y aire seco que olía a tierra. Mis padres habían decidido que necesitábamos un cambio. Mi madre, enamorada de las novelas rurales, soñaba con gallinas, caballos y atardeceres rosados. Mi padre aceptó un puesto en una cooperativa agrícola en el norte de España, y yo simplemente fui arrastrada con ellos. Los primeros días fueron un infierno. Sin internet estable, sin amigas, sin tiendas. Mi única compañía era el sonido de los grillos y el eco de mis pensamientos. Pero todo cambió una tarde cuando, caminando sin rumbo por los campos, lo vi. Era un caballo. Un pura sangre castaño oscuro majestuoso con una crina negra que caía como una cascada brillante. El viento agitaba su pelo y su mirada, oscura, profunda, me dejó sin aliento. Había tristeza en esos ojos, una especie de resignación que me resultó dolorosamente familiar. ¿Quién es ese caballo?, pregunté a mi padre, que estaba ajustando una cuerda cerca del establo. Se llama Lucero. Antes era el orgullo de la hacienda. Pero después de un accidente nadie puede acercarse a él. Es bravo, desconfiado. Lucero. Qué nombre más contradictorio para alguien que parecía haber perdido la luz. Esa noche no pude dormir. Había algo en el que me atraía. No era solo curiosidad, era como si esa bestia solitaria hablara el mismo idioma silencioso que yo. Así que al día siguiente fui a verlo. Me senté en la cerca con los pies colgando. El aire olía a hierba y a madera vieja. Lucero me observaba desde lejos, inmóvil, poderoso. Hola, chico bonito, murmuré intentando no parecer una tonta. No se movió. Pero sus orejas giraron hacia mí. Un pequeño gesto. Suficiente para hacerme sonreír. Durante varios días repetí el ritual. Llevaba un banquito, una manzana o un trozo de pan, y me sentaba a contarle cosas que no podía decir a nadie. Le hablaba de mis amigas, de las fiestas, de cómo me sentía invisible. Y aunque no respondía, su silencio era más cálido que cualquier palabra vacía. Un día decidí atreverme más. Extendí la mano con una manzana. El corazón me latía tan fuerte que temí que él lo escuchara. Lucero dudó, retrocedió y luego avanzó un paso. Otro. Hasta que su hocico tocó mi palma. Su respiración era cálida, húmeda. Cuando sus labios rozaron mi piel, un estremecimiento me recorrió. No era miedo, era algo más intenso, más profundo, una mezcla de emoción y conexión pura. Desde entonces, nos volvimos inseparables. Cada mañana me vestía con un vestido ligero de lino blanco, sandalias de cuero y un sombrero de ala ancha. Me gustaba cómo el viento levantaba el dobladillo del vestido y me hacía sentir viva otra vez. Había algo casi sensual en esa libertad, el sol en mi piel, el olor del campo, el roce del aire en mis piernas. Lucero comenzó a esperarme junto a la cerca, como si supiera la hora exacta en que yo aparecería. Ya no me miraba con desconfianza, sino con curiosidad. Algunas veces se acercaba tanto que podía sentir el roce de su crin en mis brazos, suave y sedosa. No sé cuándo empezó, pero cada vez que lo acariciaba, sentía que algo dentro de mí despertaba, un deseo de descubrir, de sentir, de confiar. No en él, sino en mí misma. Una tarde, mientras el sol se hundía detrás de los olivos y el cielo se pintaba de oro, apoyé la frente en su cuello. El calor de su cuerpo era intenso, casi humano. Cerré los ojos y por un instante creí escuchar su corazón, fuerte y tranquilo, latiendo junto al mío. Ese fue el comienzo de algo que cambiaría mi vida. Aún no lo sabía, pero ese caballo salvaje y yo estábamos destinados a cruzar una frontera invisible, la que separa la soledad del deseo, el miedo de la libertad.
Las semanas siguientes se deslizaron entre amaneceres dorados y tardes tibias. El campo ya no me parecía tan extraño, el murmullo del viento entre los olivos, el canto de los pájaros al atardecer, todo eso había empezado a ser parte de mí. Pero lo que realmente me mantenía viva era Lucero. Cada día, después de ayudar a mi madre en la cocina o regar las plantas del jardín, caminaba hasta el prado con una canasta pequeña. Dentro llevaba trozos de manzana, zanahorias y alguna flor silvestre que recogía en el camino. «Ya sabes que esto es para ti, ¿verdad?», le decía sonriendo. Lucero se acercaba sin miedo. Su mirada ya no era fría ni distante, era cálida, inquisitiva. A veces movía la cabeza suavemente como si intentara responderme. Me gustaba imaginar que lo hacía. El calor de junio se volvía cada día más intenso. Empecé a usar vestidos livianos de tonos tierra, que se movían con el viento. El aire seco rozaba mi piel y a veces, cuando me agachaba para recoger flores, sentía la mirada del caballo fija en mí. Quizá era mi imaginación, pero me hacía sonreír. Una tarde, mientras lo cepillaba con cuidado, el sol se filtraba por entre las ramas y caía sobre nosotros en tonos dorados. El brillo de su pelaje parecía líquido. Mis dedos se movían por su cuello, y podía sentir el ritmo constante de su respiración. «Eres hermoso, Lucero», susurré. Él bufó suavemente como si entendiera. Sentí un cosquilleo que me recorrió entera. No era solo ternura, era un vínculo que iba más allá de lo que podía explicar. Esa noche en mi habitación, no lograba dormir. Miraba la luna llena a través de la ventana y pensaba en cómo había cambiado mi vida en tan poco tiempo. Recordé el contacto del caballo, su calor, el sonido de su respiración. Sentí que algo dentro de mí, una parte que había estado dormida durante mucho tiempo, se estaba despertando. Al día siguiente mi padre me sorprendió. «Sofía, ¿que no pruebas a llevar a Lucero al corral pequeño? No lo montes todavía, solo haz que camine contigo». Esa idea me llenó de emoción y de miedo al mismo tiempo. Era el primer paso hacia algo nuevo. Con una cuerda en la mano, caminé hacia él. «Tranquilo, chico», dije acariciándole el hocico. «Vamos despacio». Para mi sorpresa, me siguió. Su andar era firme, poderoso. Sentía el suelo vibrar bajo mis pies con cada paso que daba. Cuando lo conduje al corral, el aire se volvió más denso, como si el mundo entero contuviera la respiración. Lo dejé libre dentro del recinto, y él comenzó a trotar. Su cuerpo se movía con elegancia salvaje. El sol caía sobre su pelaje y cada movimiento parecía una danza. No podía apartar la vista. Era fuerza y belleza pura. Sin darme cuenta, me apoyé en la cerca observando cómo se acercaba a mí. Lucero paró frente a mí, tan cerca que podía sentir su aliento. «¿Ves? No somos tan diferentes tú y yo», le murmuré. «Los dos tenemos miedo, pero también queremos confiar otra vez». Él inclinó la cabeza, y su crin me rozó el hombro. Cerré los ojos y respiré hondo. Era como si el aire, el calor y el olor del campo se mezclaran en un único instante suspendido. A lo lejos, el cielo se tornaba rojo fuego. Y supe que algo estaba a punto de cambiar. El verano ya había cubierto todo con su luz dorada. Los días eran largos y pesados, llenos del zumbido de los insectos y el olor dulce del heno recién cortado. Para entonces Lucero y yo ya éramos inseparables. Cada mañana antes de que el sol saliera por completo, me calzaba mis botas altas de cuero y me recogía el cabello en una trenza apretada. Mi vestido, ligero pero cerrado hasta el cuello, se agitaba con el viento cuando cruzaba el patio de la hacienda. No lo hacía por coquetería, aunque mi madre decía que me veía como una muchacha de novela, sino porque estar cerca de Lucero se había convertido en mi ritual, casi en una necesidad. Aquel día, sin embargo, algo era diferente. El aire olía a tormenta y mi corazón latía más rápido de lo normal.
Tal vez porque por primera vez pensaba en algo más que en mirarlo o acariciarlo. Quería sentir lo que se sentía cabalgar con él, confiar plenamente en esa criatura que me había devuelto las ganas de vivir. Mientras lo cepillaba, mi padre apareció detrás de mí, secándose el sudor con un pañuelo. ¿Aún sigues con ese caballo?, preguntó sonriendo, pero con cierto tono de advertencia. Él ya no es peligroso, papá, respondí sin mirarlo. Solo necesitaba un poco de tiempo. Cuidado, hija, dijo antes de marcharse. Hay animales que parecen mansos, hasta que recuerdan que fueron libres. Sus palabras se me quedaron clavadas, pero no me detuvieron. Esa tarde el cielo se nubló y una brisa tibia empezó a correr entre los árboles. Llevé a Lucero al corral y hablé con él como siempre, con voz baja, casi en un susurro. Hoy quiero probar algo nuevo, le dije acariciándole el cuello. Pero solo si tú quieres. Su respiración era lenta, constante. Sentí que me entendía. Coloqué la montura con suavidad, cada hebilla, cada correa ajustada con cuidado. Cuando todo estuvo listo, respiré hondo. Las piernas me temblaban. Subí lentamente apoyando una mano sobre su crin. Por un momento pensé que se movería bruscamente, que intentaría quitarme de encima. Pero no lo hizo. Se quedó quieto, firme, como si estuviera esperando mi señal. Tranquilo, Lucero, susurré. El primer paso fue incierto. Su cuerpo se movía bajo mí con una fuerza contenida, una energía viva que me atravesaba. Luego un segundo paso. Y otro. El sonido de sus cascos contra la tierra se mezclaba con el ritmo acelerado de mi respiración. De pronto empezó a trotar. El mundo pareció abrirse, el viento en mi rostro, el olor del polvo levantado, el sonido del cuero, del metal, del aire. Mi cuerpo se adaptó a su movimiento como si siempre hubiera sabido hacerlo. Era una sensación indescriptible, la fusión de dos voluntades, el vértigo de la confianza. Cerré los ojos un instante y sentí el calor de su cuerpo, la vibración de cada músculo bajo mí. No había miedo. Solo libertad. El galope se volvió más rápido. El viento me arrancaba mechones de cabello y me hacía reír. Era como volar. Sentía que el corazón me iba a estallar, pero no de temor, sino de vida. Vamos, Lucero. Grité. Cuando finalmente se detuvo, lo abracé instintivamente, apoyando la frente en su cuello sudado. El calor era intenso, el olor a tierra y a caballo me envolvía. Mi pecho subía y bajaba, siguiendo el ritmo del suyo. Por un momento, todo quedó en silencio. Gracias, susurré. No sé cuánto tiempo pasamos así, pero cuando bajé, mis piernas temblaban. Él giró la cabeza y me miró con esos ojos oscuros que lo decían todo sin palabras. Esa noche, mientras me lavaba las manos aún con el aroma del heno, me miré al espejo y no me reconocí. Ya no era la chica perdida que había llegado a la hacienda. Había algo nuevo en mis ojos, una chispa que no estaba allí antes. Lucero no era solo un caballo. Era mi espejo, mi desafío, mi libertad. Pero algo en su mirada al caer la tarde, una sombra, un brillo inquietante, me hizo pensar que aún no conocía toda su historia. Y que ese secreto pronto saldría a la luz. El verano comenzaba a despedirse con sus tardes más suaves y el cielo pintado de cobre. La rutina en la hacienda Las Encinas había cambiado, todos sabían que Lucero, el caballo indomable, ahora obedecía a una muchacha. Algunos trabajadores me observaban con una mezcla de asombro y desconfianza, como si esperaran que en cualquier momento todo terminara mal. Pero no fue el miedo lo que me inquietó aquellos días. Fue la sensación de que Lucero y yo compartíamos algo más profundo que el simple vínculo entre una chica y un animal. Había momentos en que su mirada parecía humana, una tristeza que no correspondía a un caballo cualquiera. Una tarde, mientras lo llevaba de regreso al establo, escuché a Ramiro, uno de los mozos más viejos, hablar en voz baja con mi padre. Ese caballo no es como los otros, don Ernesto.
Desde lo que pasó con su antiguo jinete no volvió a ser el mismo. Lo sé, respondió mi padre. Pero parece que confía en Sofía. Quizá eso le haga bien. O quizá despierte lo que estaba dormido, murmuró Ramiro. Aquella conversación me dejó una espina clavada. ¿Qué había pasado realmente con su antiguo jinete? Esa noche no pude evitarlo. Tomé una linterna y me dirigí al viejo galpón donde guardaban los trofeos y las fotos antiguas de la hacienda. El aire estaba cargado de polvo y olor a madera vieja. En una de las paredes vi una fotografía, Lucero, joven, brillante, al lado de un muchacho de unos 20 años. Sonreían. Detrás, una cinta azul con el título Campeón Regional de Salto. En el reverso de la foto, alguien había escrito: Luis Ortega y Lucero 2019. Hasta el final. No sé por qué, pero ese hasta el final me dio escalofríos. Busqué entre los recortes de periódicos viejos y encontré lo que temía, una noticia amarillenta con el título Tragedia en las Encinas, joven jinete gravemente herido al caer de su caballo durante una exhibición. Dejé caer el papel. Entonces lo entendí. El accidente del que mi padre hablaba había sido más grave de lo que me dijeron. Durante los días siguientes, algo cambió en mi relación con Lucero. Aunque seguía acercándose, había una nueva tensión. Sus ojos parecían más oscuros, más vigilantes. Una tarde, mientras lo cepillaba, noté que su cuerpo se tensaba. Giró bruscamente la cabeza, como si algo invisible lo hubiera sobresaltado. Tranquilo, tranquilo, soy yo, le dije en voz baja. Pero su respiración se volvió agitada. Por un instante sentí miedo. Y también otra cosa, una energía extraña que me recorrió como si la tensión del caballo se mezclara con la mía. Acaricié su cuello con ambas manos, sintiendo su piel cálida bajo mis dedos. Poco a poco fue calmándose. Su cuerpo volvió a relajarse, y apoyó la cabeza en mi hombro. Permanecimos así largo rato, escuchando el silencio del campo. Esa noche soñé con el accidente. En el sueño, yo era quien montaba a Lucero, pero no podía detenerlo. Galopaba sin freno con los ojos encendidos, hasta que el suelo desaparecía bajo nosotros. Desperté sobresaltada, con el corazón latiendo como un tambor. Los días siguientes se tiñeron de una inquietud que no podía explicar. Incluso mi madre lo notó. Hija, te veo distraída, me dijo mientras colgaba la ropa en el patio. No te dejes absorber por ese animal. Recuerda que los sentimientos, a veces también pueden engañar. No supe qué responder. Porque sí, sentía algo. No era amor, ni miedo, ni simple cariño. Era una conexión extraña, casi espiritual. Cuando estaba cerca de Lucero el tiempo se detenía, y el resto del mundo dejaba de importar. Pero esa calma no iba a durar. Una tarde, mientras el cielo se cubría de nubes grises y el aire olía a lluvia, oí un ruido en el establo. Corrí hasta allí y lo vi. Lucero golpeaba las paredes con desesperación, los ojos desorbitados. Algo lo había alterado profundamente. Lucero. Grité. Me acerqué sin pensar. Él relinchó, pero no retrocedí. Logré tomar su cabeza entre mis brazos y lo abracé. Mi pecho se presionó contra su cuello mientras sentía su respiración salvaje. SHHH, tranquilo, estoy contigo, repetía una y otra vez. Y poco a poco el gigante se calmó. Cuando me aparté noté algo en el suelo, un pedazo de cinta azul, sucia, rota. La misma que vi en la foto del trofeo. La sostuve entre mis dedos, temblando. Esa noche comprendí que la historia entre Lucero y su antiguo jinete aún no había terminado. Y de alguna forma, yo había entrado en medio de ella. Los días que siguieron fueron extraños. El aire en la hacienda estaba pesado, como si el campo entero contuviera la respiración.
Cada vez que veía a Lucero, una mezcla de ternura y temor me apretaba el pecho. Sabía demasiado sobre su pasado, y eso lo cambiaba todo. Pero al mismo tiempo no podía alejarme. Una mañana, el cielo amaneció gris, cargado de nubes oscuras. Mi padre había salido temprano con los trabajadores y mi madre dormía aún. Yo me levanté sin hambre con una sensación de urgencia que no entendía. Afuera el viento soplaba con fuerza, moviendo las ramas de los olivos. Lucero estaba inquieto. Daba vueltas en el corral, relinchando como si sintiera algo venir. Me acerqué intentando calmarlo. Tranquilo, chico. No pasa nada, dije, aunque ni yo lo creía. Al tocar la cerca, un trueno retumbó en la distancia. El caballo se encabritó. Las gotas comenzaron a caer, gruesas, veloces, golpeando la tierra seca. Entonces comprendí, el sonido del trueno, el olor de la tormenta, era eso lo que despertaba sus recuerdos. Corrí a abrir la puerta del corral. Lucero, sal, grité, empapada ya por la lluvia. Él dudó un segundo y luego salió disparado hacia el campo abierto. No pensé, solo corrí tras él. Mis botas se hundían en el barro, el vestido pegado al cuerpo, el viento arrancándome el sombrero. Lo veía correr como una sombra entre relámpagos, libre y salvaje. Cuando por fin lo alcancé, estaba detenido al borde del arroyo. Su respiración era agitada, y en sus ojos había algo que nunca había visto, miedo. Pero también reconocimiento. Me acerqué despacio. Ya está, susurré con la voz temblorosa. No voy a dejarte solo. La lluvia nos envolvía como un velo. Extendí la mano y toqué su cuello. Él no se movió. Bajó la cabeza hasta mi hombro y por un momento fuimos una sola figura bajo el aguacero, una muchacha y un caballo roto por la misma herida. En ese instante algo dentro de mí cambió. Entendí que no podía salvarlo si él no quería dejar atrás el pasado. Pero también comprendí que había aprendido de él algo esencial: la confianza no se exige, se ofrece. De repente otro trueno rompió el cielo, y Lucero se apartó bruscamente. En su mirada había una mezcla de miedo y determinación. Dio media vuelta y se lanzó al galope colina abajo. Lucero. Grité. Corrí tras él, pero mis piernas no pudieron seguir su fuerza. El caballo desapareció entre los árboles, tragado por la tormenta. La lluvia siguió cayendo durante horas. Cuando regresó mi padre, solo pude decir: se ha ido. Pasaron días antes de que lo encontraran. Lo hallaron junto al viejo camino, herido, exhausto pero vivo. Dicen que había corrido hasta donde ocurrió el accidente de su antiguo jinete. Mi padre lo trajo de vuelta a la hacienda, y aunque nunca volvió a ser el mismo, ya no era un animal asustado. Parecía tranquilo, en paz. Yo pasé aquella noche a su lado, en silencio, acariciando su frente. Ya está, chico. Ya lo soltaste, ¿verdad? Le dije. Él cerró los ojos. Cuando me levanté al amanecer, el campo estaba cubierto de niebla. Lucero dormía, respirando despacio. Me quedé mirando el horizonte y por primera vez en mucho tiempo, no me sentí sola. Sabía que mi historia en las encinas no terminaba allí. Porque a veces, cuando el viento soplaba desde el sur, podía jurar que oía un relincho lejano, como un eco del trueno, recordándome que algunas almas solo encuentran la paz cuando aprenden a confiar otra vez. Y esa mañana, con el corazón ligero, supe que ese eco era también el mío.